Wstajesz o 5 rano, pracujesz po 10 godzin, harujesz ciężej niż 99% ludzi i nadal jesteś spłukany. Chcesz wiedzieć dlaczego? Bo ciężka praca to największe kłamstwo, jakie sprzedano ludziom bez pieniędzy. Nauczono cię pracować dla pieniędzy, ale nikt nie nauczył cię, jak pieniądze mają pracować dla ciebie. Twoja ciężka praca idzie na spłatę wczorajszych długów i dzisiejszych zachcianek. To nie jest budowanie bogactwa. To jest wyścig szczurów. Twój problem to nie twoja pensja. Twój problem to twój finansowy program w głowie. Rozwiązanie? Zacznij kupować aktywa, które cię karmią i dają wartość, zamiast pasywów, które ty karmisz. Przestań harować. Zacznij myśleć. Zapisz ten film i zasubskrybuj mój kanał po więcej wskazówek. Wkrótce pojawią się dłuższe materiały, a jeśli jesteś gotów przeprogramować swój umysł, napisz w komentarzu: zmieniam program.